Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, paglangkaw kan bilang ng COVID-19 positive sa siyudad kang Naga dahil dapat ikahandalkan publiko. Rainwater collector system sa primerong distrito kan Camarines Sur pinagkukonstruer na kan DPWH. Sarong hardware sa barangay Mabolo, siyudad kang Naga, nasulo. 4 anyos na aking lalaki nalamos sa pagkarigos sa sarong resort sa Tinambak, Camarines Sur. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Ako man po si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong magiging tagapaghatod, Bareta. Paglangkaw kan bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa siyudad ng Naga na darakan sa variant kang Omicron, daiman subot dapat ikahandal. Aramon naman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Kan nakalis na bulan kang Enero, nakarehistro ang siyudad ni Naga ni 23 na kaso ng positibo sa COVID-19, 8 kang Pebrero, 15 kang Marso, asin 27 ngunya na Abril. Sa 73 na tinamaan kang COVID-19, 16 ang asymptomatic, 55 ang mild, saro ang moderate, asin saro ang critical. Susog ki Dr. Ronnie Amoranto kang City Health Office, inidara kang sub-variant kan Omicron na madali subot makaulakit, alagad mayo nin dapat na ikahandal ang publiko. As of yesterday nga ni, nagtaigwa kita ng ang nakalaag lang sa census as of yesterday is siyam lang ang active cases. Sa bilog na Abril, 27 ng pasyente ang nagtaigwa ng COVID-19 cases. Ini po sa variant po ini na sub-variant ini kang Omicron na highly transmissible. Ini po ang pigaapod na COVID-19 XBB 1.116. Ang apod po ninda digdi Arcturus. Yan ang apod po ninda ngunyan digdi sa US. Yan ang apod ninda yan sa COVID-19 na ining bago ngunyan. So, maayo man po kitang dapat ikahandal ta ini bako man mostly mga pasyente, mga mild man. Actually sa pagpara pahapot-hapot ko kasubanggi, may mga naka-confine man pero mga mild. Mayo pa man ito pigaapod na critical sa moderate. Para dain na maglakop sa paaginin ulakit ang COVID-19, higot ang pangapunan sa publiko na giraray iobserbar si mga health protocols na dati namang pinagigibo, sirik ang pagsulot ng face mask, paghugasing kamot, paggamitin alcohol, amay na pagpapakonsulta asin pagpapabakuna. Masasabi ko lang, kuyan po kita ng mag-mask po kita, lalo na sa mga establishmento na grabe ang tao, sa kakanan, maiwasan ta na so kumbaga mayo pa man sasabi ang national na kita apod kani na may mga na kita, may mga limitasyon na kita sa paglalaog sa establishmento. Pero ito pag susulot ning mask dapat sa mga crowded nakasulot ning mask, and then sa mga apod kani sa ospital, sa mga health facilities. Tapos manggiraray Kuyan man kita nagiraray ng proper hand washing, tapos itong mag-alcohol, tapos mag-sanitize sa harong. Ang siyudad ni Naga ang yaon sa Alert Level 1 sa COVID-19. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, City Epidemiological Surveillance Unit as in contract tracing pinag-activate na sa Naga para sa mga nagpopositibo sa COVID-19. Nagbubuelta si Melvin Machado. Maski mayong dapat ikahandal sa pagdakol kang naulakitan kang sub-variant kang Omicron sa siyudad kang Naga, tulos man pinag-aktibar ang Health Emergency Response Task Force na pinamamayuhan ni Mr. Rene Gumba sa kasuguan ni Mayor Nelson Ligacion. Naka-activate naman ang City Epidemiological and Surveillance Unit, pati mga barangay health workers asin ang pagkondusirin contact tracing. At this point, so City Health Officer activated so City Epidemiological Surveillance Unit. And in coordination with barangay health workers, dahil may barangay network na kitang na-set up dahil sa COVID,
activated yan at this point. So contact tracing is a continuing activity. Sa irarom kang alert level 1 na iyon naman ang pinakahababa sa mga alert status sa COVID-19 kang gobyerno, maayo man mangyayaring pagbabago o pagbawas sa bilang kang pasahero sa trimobile o jeepney. Under alert level 1 po kaya nakalaag sa panundon na in full capacity po as ito yung public transportation. Gabos sa opisina, public and private. So 100% po siya. Kaya mayo po kitang rason sa ngunyan na bawasan ang capacity kasatuya pong transportation vehicles, public transportation ligi sa Laukang Sulodin Naga. May it be tricycle, may it be jeepneys, may it be taxis. So full capacity po kita. Ang requirement lang po or ang precautionary measure ngunyan dapat naka-face mask ka. Mientras tanto, manunuturan man girare ang pagsulot kang face mask na nagkakapera na patunay na aram kan publiko kung paano sinda maprotehir sa saydang sadiri laban sa COVID-19. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, kinumpirmar ni Dr. Ronnie Amoranto, pamayukan City Health Office na 70% kan mga taga-Naga ang natauwanan nin bakuna, asin mga 55% ang senior citizen na nabakunahan. Actually, sa bakuna, na-reach na naman itong required na sa tuya na 70% na nagenyo mabakunahan. Tapos sa mga senior citizen, na-reach na itong more than mga 55% na mababakunahan. So, nasa more than 100% na ang sa tuwing nababakunahan. Even though na nalampasan ta na yan, aral daw manggirare kitang may bakuna sa SM. Mientras tanto, ngunya na sobra ang init kan panahon na namamatean digdi sa syudad ni Naga. Liwat pinagrekomendar ni Dr. Ronnie Amoranto kan City Health Office sa publiko na likayan ang sobrang pagbalad sa saldang, asin ugalion ang pag-inom nin dakul na tubig para makaiwas subuot sa heat stroke. Iwasan na magparalaog kita sa mga lalo para balad kita. Actually, ang magayon lang na temperature pagkakaaga lang hanggang alas 9 lang yan. Pero mga bandang alas 10, mainito na yan na maray. So, yung manggirare, hydration lang ang pinakakaipuanan dyan sa, para sa heat stroke na yan. Padagos pa sa mga bareta, rainwater collector system sa mga eskwelahan sa primerong distrito kan Camarines Sur, pinagkukonstruir na subuot kan DPWH. Aram mo taman ng kompletong detalles sa report ni Jerome Breeze. Saro sa preparasyon ka na DPWH sa First Engineering District sa pag-abot ka na tag-uran ang pagkukonstruhir na rain water collector sa apat na eskwelahan sa Premier Distrito kan Camarines Sur. Sigun kay Katrina Oropesa, ang tagapagtaram ka na DPWH sa First Engineering District, ngunyan ongoing ang pagkonstruhir ka na proyekto sa mga eskwelahan, lalo na sa mga lugar na may problema sa supply kan tubig, asin na pwede man na maging pagitanganing mapugulan ang grabing pagbabaha. Yung rainwater collector system project namin dito sa First District Engineering Office is, ang main objectives po niya is to ensure adequate supply of water, especially po dun sa kulang yung supply. Tapos siya, to enhance water storage and mitigate flooding. So yun po yung parang main objectives po nung sa rainwater collector project namin. Tapos yung apat po namin na sites, which is ito sure na, sa Kabuyaw Elementary School sa Sipokot, sa Kotma Elementary School sa Sipokot din yan, Salvacion Elementary School sa Ragay, at sa Mangapo Elementary School sa Sipokot. So meron po kaming 4 proposed project for the rainwater collector. Kabali sa mga eskwelahan na piglaagan ka na rain water collector, ang Kabuyaw Elementary School, Salvacion Elementary School, Kutmo Elementary School sa Sipokot, asin Mangapo Elementary School sa Banwaanin, Ragay, Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Reese, Newsbreak. Sa pagbabalikan Newsbreak, 4 anyos na aking lalaki na lamos sa sarong resort sa Tinambak, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga, Newsbreak.
Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta, nag-courtesy call sa mga miyembros kan Sanggunian Panglungsod kan Naga si Dr. Susan Coliano, City School Division Superintendent, pirang semana matapos ang sa iyang pag-asumir bilang pamayo kan DepEd sa syudad. Matapos maipabisto ang sa iyang sadiri asin mga dating destino sa DepEd, tinawan doon kaini ang pagtausubuot nin solusyon sa mga estudyanteng maluya pa magbasa. So in telling everyone that with the modular approach, we have to contend with many issues and concerns, and that's what we're doing as part of the research. But as of this time, I looked at the figures of non-readers, very immediate, and it's imperative that we arrest the 499 readers we have in SDO Naga City, because we could not speak about quality if we could not start with the very foundation of learning, which is reading. Of course, the next is equity and well-being, ensuring that what we have as basic inputs in
Sa iba pang issue, liwat man ipinaabot ni Dr. Susan Culiano, School Division Superintendent kan DepEd Naga ang sa iyang pasasalamat sa lokal na gobyerno kan siyudad ding Naga sa tabang na pinagtatao sa nagpapadagos na modified palarong Bicol. Ngunya na aldaw ang formalmente ng pagpuon kan karawat na pinagigibo sa Metro Naga Sport Complex. We will just inform po this honorable body. As of now, sabi ko nga 22 days in the office, my time and our time was consumed in the challenges of the palaro, but thankful to the honorable Mayor, Legacion, and all the officials and employees of the city government, including all of you po, because I know you were tapped in one way or another for the many concerns that we need to address for the palaro. Sa satuyang police report, sarong hardware sa C5 Road, Barangay Mabolo, Siyudad ng Naga, nasulukan Subanggi. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Pasado alas 12 kasubanggi, kan magresponde mga tauhan kan Bureau of Fire Protection kang Naga sa kasulo sa C5 Road, Barangay Mabolo. Sarong hardware na nakasuyob sa sarong konkretong lanob ang inabutan ka mga inina kinakakan kan kalayo. Sa inisal na investigasyon kan Bureau of Fire Protection sa Naga, napabayaan na electric fan na nakasaksak pa ang pinaghihiling na kausa kang kalayo. Saro po sa pinagtitignan itong electric fan daw. Okay. Kasi base duman sa initial interview and investigation, base na rin po sa may-ari, kumbaga may electric fan doon na nakalimutan nilang tanggalin. So, saro po yan sa tinitignan natin. Aabuton man sa 400,000 pesos ang iwinalat na danyos kang nasabing kasulo. Base po sa samuyang initial assessment kang damage, more or less po 400,000. Mientras tanto, binalikan man ka mga personay kang Bureau of Fire Protection ng lugar kung saan nagkaigwan ng kasulo para ipagpadagos sa silang pagkalap ng kadagdagan na ebidensya. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang police report, sulterong nanghabon sa Barangay Bagong Bayan Sur, Siyudad ng Naga, nadakop sa follow-up operation ka Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Matubang ngunyan sa kasong robbery ang sarong 20 anyos na soltero matapos sining manhabon ang sinlagon ang sarong establishmento sa Barangay Bagong Bayan Sur, Siyudad ng Naga, alas 4 nina magahon kasud ba. Sigon kay Pulis Major Ray Alvarez sa Barangay Igualdad na nadakop ang suspect na si Victor Israel, 20 anyos, matapos na porsahan na laugon ang sarong establishmento sa lugar. Matapos na rangkahon man ang padlock ay ni asin dagos na makuha ang duwang gas tank na may kantidad 4,800 pesos, stand fan na 3,000 pesos, 10 kilos ng mga processed meat. Na-recover pa sa suspect ang duwang gas tank, alagad ang ibang items ang dinanakuha sa nasabing suspect. Ikaw po yung sarong incidenting robbery sa Balyong Station na kung saan may mga nakuha ang items po duman. Ang proseso po ng mga anti-operative staff at take and robbery unit, tarabangan po yan sa pagpalap ng araw ng mga incidente. And fortunately, hindi po sa station area ng station na nakop si suspect. And na-recover po naman sa iya itong mga items ni Laura. Kaya pagkatapos pong mabisto na ito po ang may gibo, pagtuloy po sa Station 3 and sa pagkakaroon po na-file po ang kaso naman sa nag-gibo po. Ang nasabing suspect ang presenteng nasa kustodiya ngunyan kan Police Station 3 NCPO tanganing kahampangon ang maninigong kaso. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, nasa kustodiya ngunyan kang Sangay Municipal Police Station ang mga suspek na sina Paulo de la Cruz asin Alberto Bombase. Matapos dakupon kan maaktuhan na nagpuputol nin kahoy gamit ang mayong lisensyang tsinso sa sitio Hibalite, Barangay Midandong Hall, Sangay Camarines Sur. Na-recover man kan PNP ang nagkapirang coco lumber na pinagputol kan mga suspetsado. Sa iba pang bareta, mayo nang hinangos ang sarong 4 anyos na aking lalaki kandarahon sa Tinambak Municipal Hospital matapos subuot na malamos kan magkarigo sa sarong resort sa Tinambak, Camarines Sur.
Susog sa report kan PNP, nahiling kan ina ang biktima na yaon sa sarong swimming pool sa nasabing resort na tulos pinagsibutan na maihawa sa tubig para darahon sa ospital. Alagad, pinagdeklara ining dead on arrival kan mga doktor. Inina ang pinakahuring insidente nin pagkalamos ngunya na Abril. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News in Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sa mayong official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Liwat, ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako po si Antoinette Eduardo, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.